Déi fräiwëlleg Pompjeeën gehéieren och an d'Kategorie vum Benevolat. En LGE-Schüler ass do aktiv an de Gerson huet e Portrait iwwert hie gemaach an ass mat him an de Pompjeesschapp gaang. Et ass fir mech selbstverständlech, dass fir d'Leit ze hëllefen an et ginn jo och nach aner Benevolat-Déngens wéi Ambulanz an an jo och nach fräiwëllege Samu a sou weider. An ech mengen, et hëlleft een de Leit domadder. Firwat da grad Pompjeeë? Mécht dat der extra vill Spaass mam Feier? Et gëtt jo nach Ambulanz, mee ech hunn dat iergendwéi, dat ass och flott, mee dat ass, ech hunn d'Pompjeeë besser fonnt, dass si méi, dat ass méi flott, méi gäil souzesoe mam Feier wéi mat den Ambulanzen. An do erkennen, do kritt een och ëmmer méi Mënschen, wou blesséiert sinn, an dat, dat ass net esou schéin ze gesinn. Dofir Pompjeeën do. Hëlleft een Leit, mee déi sinn awer net ëmmer, et ass net ëmmer, datt ee verletzt ass an dat ass vläicht besser fir mech. Du sichs awer och e bëssen d'Action? Jo, e bëssen, et ass besser wéi bei der Ambulanz, do ass net esou Action. Wéi laang mëss de dat schonn? Scho säit 3 Joer ongeféier. Ech war schonn virdrun an der Jugendpompjeeën, elo säit engem Joer sinn ech bei den Aktiven, dat heescht déi och op d'Asätz dann erausfueren. An wat bréngt dat där selwer? Mir bréngt et selwer, mir sinn an engem, mir sinn en Team, dat heescht et huet ee vill Kontakt an et hëlleft och am Alldag, et léiert een d'Leit hëllefen, dat heescht ass net nëmme bei de Pompjeeën, mee wann elo een iergendwou eppes e Problem huet, da kann een och direkt hëllefen ouni bei de Pompjeeën souzesoe ze sinn. Dat heescht et kann een och jidderengem hëllefen ouni aktiv am bei de Pompjeeën elo direkt dobäi ze sinn. Dat heescht am Alldag hëlleft et awer an och mat de Kollegen. Wéi oft hues de da sou en Asaz? Dat hänkt dovunner of. Heiansdo ass ass oft eppes an der Woch an ech hu Permanence, dat heescht Dingscht, dat heescht mir sinn, da sinn ech ëmmer do. Dat ass sou zwee, dräimol an der Woch an heiansdo ass guer näischt, heiansdo ass oft eppes. Et ass besser, et ass näischt, wéi wann oft eppes ass. Heiansdo ass eng Woch guer näischt, keen Asaz, dann ass et roueg, soe mir. Heiansdo kënnt dann oft Beienee, vill beieneen, da gëtt et méi Action. Dat heescht du bass ëmmer am Asaz, dat heescht du muss all Zäit erreechbar sinn an dat kann egal wéi sinn an da muss du dohinner goen. Dat ass esou, mir hunn eng Permanence, dat heescht 24 Stonnen op 24, do si 7 Leit, déi mellen sech dann, déi mussen dann ëmmer do sinn, dat si fir kleng Asätz an da gëtt et Alerte générale, dat heescht dat ass fir jiddereen an do ass all Moment. Wat war da bis elo dat Schlëmmsten oder Spektakuläerst, wat s de materlieft hues? Dat war e Feier an engem Haus, do huet den Daach gebrannt. Do hat ech Chance, do war ech, do war mer, war ech an der Übung an do ass jidderee gefuer, do konnt ech matfueren, well am Fong sinn ech net alarméiert ginn an konnt ech awer matfueren an dat war gäil. Et huet gutt gebrannt um Daach an. War scho flott. Just fir d'Leit war et schued, d'Haus war unbewunnbar. Kritt der genuch Ënnerstëtzung? Also hutt der genuch Fräiwëlleger déi Iech hëllefen oder braucht der nach méi Leit? Mir sinn e staarke Corps, dat heescht mir hunn der genuch. Dat heescht mir sinn ëmmer gutt besat, och Permanence. Dat heescht mir mir brauche keng Fräiwëlleger. Mee wann der wëll komme kënne se kommen. Et sinn aner Plazen do feelt et u Leit, mee bei eis ass elo kee Problem. An Et sinn och vill Jonker dobäi, nach zwee a mengem Alter an nach tëschent 18 a 25 sinn der vill dobäi. Dat heescht, et sinn awer vill Jonker, déi sech dofir interesséieren an asetzen.